So finally guys, ngo main gate sopé gípítakbo Sereng Sapori, kato Simen Sapori rigum dopé, odokké nolu majjoko decoration dém kabitak jajok léngkan bi mopun mada, yampo kolok kamda. So léngkanye kato lubo. Ségai bo main gate dé hok ngolu entry payé. Odokké main gate aru tuli hindu da kato Srimanta Sankardev Sanghor 92 সংখ্যক বাৰ্ষিক অধিৱেশন. Kato sopé potta potta tani hin gíyé ngolu. চাহ খাবলৈ কিবা এটা লৈ যাম নেকি? নালাগে আৰু, ঠাণ্ডা চাগে লৈ যাম। Market pura bhir mane, tani ekdom bhir. Hello, Mising réngam appíngém kumpasudung. Loying longko ikabo ursumanamé, silo doumna dung, silo nakom jene tene ursulíktakbo silo kangkanopé narangopé ségéla. Nolu appíngé tatla dupé, héla Sereng Sapori, Simen Sapori rigdumopé Sereng Sapori do, okkom dagane, Shankar Sangha Samiti lokké botterupé odhibeshon ako dung, odopé Bharat sok Pradhan Mantri dé hing gíyé nolu appíngé tatla dupé, Narendra Modi dangoriya pé gíyé, hél jagalo supak kapé kapé poristiti dí luji nolu majjoko léngkanye, so ngo ukum sokko vlog dém start dung nolu kato luto video dém, skip mapé last dopé. Chalo. Doum so aipé anjira émpila jacket sém ekdom mane ngo yirkapsugela pak gíyé dei poto. Seiném yirkapsutakbo pak tupi sém kaya, tupi sém kagela pak gíyé mane. Ansing bike dukna mangire tu. Gém lagi kemaya pun komen na lulang. Kami Mising tani émna kindopé ngo mane sém. Ngolu Mising lok mamla kok sém ngo yetbom lagi li poso. Sikri bat gom ya joko. Ya bu sém tak sunai bona dok. Hoi gol supak lenyebo nolu katila duto video dém skip mapé dei. Finally guys, ngo gítakbo supak lenyebo kato, sandal ém gabomna gídak mane, jate mane, ami okole gíyémílo mane, aipé amoni dak juttam gíyémílo, émpila mane supak podong dak tu, judak sin odokké supak kato bat bati ready kabo, odokké so inga joko ngo bombidak, ngoluk bau ké bírmé nani bulum. Tolopé. So, chalo. So finally guys, ngo main gate sopé gípítakbo Sereng Sapori, kato Simen Sapori rigum dopé, odokké nolu majjoko decoration dém kabitak jajok léngkan bi mopun mada, yampo kolok kamda, so léngkanye kato lubo. Ségai bo main gate dé hok ngolu entry payé, odokké main gate aru tuli hindu da, kato Srimanta Sankardev Sanghor 92 সংখ্যক বাৰ্ষিক অধিৱেশন. Kato sopé potta potta tani hin gíyé ngoluk India sok PM dé hin gíyé. So, appíng arang lokké dekai ku ledu pak supak dekai mayé, ajjoko ngo aru ager lok dak tu. Ajjoko ledu pak nolum appíng gol dekai ku supak ajjoko ager ko dung ngo ger po ngo arang lok part to part léngkan bi. Arang lokké supak ger road kolokké ngo supak hop gílen takku, main road sopé, odokké main road sokké mane so tale sokké kai golok view dé kabitak jenang majjoko léngkanye. So kato, so kapol dung. Kala kangab lama, sokké tulupé, deko. Jaga sei. Guys, main gate dungkor ké supak ngo ajjoko rigdum sok gísatak, sokké nolum ngo kayuk dok view dém ajjoko léngkanye sekato ngo bat bati so ready dung, odokké supak olop gíyé majjoko. Kato, kayuk olop view dém ajjoko nolum léngkanye sokké, kato. So guys, jaga sé kala kangak sulai dungkan dak, so ngokké gílíngai kuma bidung émpigela supak ngokké ager ajjoko dung, tale nani bulu geratam ngokké attar ko biyang ko panam, odok légang ngo édém biyang gela pak nolum part to part ngo ajjoko ledupa léngkanye. So nolu video dém kato lulang aipé moja asilo ké video sé. Kato ele view odok accha billa dudak kato moja. Habu sé supak mane khorali dine tu asi bojek kama. Émpigela doum sé aipé bukanung arang kabi duji nolum ledupa léngkanye dei. Second vlog do. Finally guys, ngo supak pítakbo dekapam hés, Hanuman Mondir sopé supak nani puntana nani tini ali al dung émdak sil Brihaspati bojar buluk Brihaspati odok ukumala buga awat dung dak Sopon bí buluk kolok buga ngo supak. Bo online dung émdak online ager ko gerda odokké supak ngo dung supak buga. Chalo. Finally nani bulu ukum sopé pítakbo supak ngo léngkanye. Ek duji. Kota sobe? Guys, nani bulu ukum ara supak gíatak bo, odokké supak bulu tu kamangai bong, odokké supak nani gí dung, odokké ngo kato, dumutse kapé ikasung kintu mabo. খবৰ কোৱা, ভালনে? ভাল, ভাল, ভাল। মাহী ক'ত গ'ল? মাহী গৈছে বজাৰ, আজি বৃহস্পতিবাৰ যে। Brihospoti bojar do bulukké dekapam so Brihospoti bojar dung. Odok légang bojar gíkang émdak, meeting olop gama pana matta rok rekap gídak émdak né, odokké better dung super so. আৰু তোৰ চেনেলটো কেনেকুৱা হৈ আছে? ভালনে? মোৰ চেনেল আছে বুলি মই পাহৰি থাকোঁ। মোৰ চেনেল আছে বুলি মই পাহৰি থাকোঁ। Channel ko émpigéla mane video dé mane bidak bimang, éné bidak bonna video. Video বনাবলৈ টাইম পোৱা নাই। টাইম পোৱা নাই ন? আৰু মিটিঙত যাবি নাই? মিটিং শংকৰ? অ, তাত। যাম, যাম। যাম। কেতিয়াৰ পৰা ষ্টাৰ্ট? কালি? যোৱাকালিৰ পৰাই ষ্টাৰ্ট হৈছে বাণিজ্য মেলা আৰু ইফালে কিবা মেলাটো। কিন্তু মেইনটো কালিৰ পৰা আছে। অহাকালিৰ পৰা ন? অ, কিন্তু বাণিজ্য মেলা এইটো আকৌ অলপ পিছুৱাইছে বুলি কোৱা শুনিছো, সঁচা নেকি? এই বৰষুণৰ কাৰণে হয়তো পিছুৱাবও পাৰে। আচ্ছা, তাত প্ৰধানমন্ত্ৰী আহিব বুলি কৈছে আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ PMটো, সঁচা নে মিছা? নাজানো দেই। Eitu néjane no. Ngo kinma, odokké bolok gílapé ngo kinyeku, aro misa dokko ji bolopé ngo lubiyeku, bolok kinné tani dupé ém taiye. So nolu video dém kapé karak japungé comment na lulangka, sé video sém ngo hore kapé mula daiye, bolokké bolokké next vlog dém ngo bolo start yeku. Part to part bolo ngo léngkan yeku, bolo éddíko mane nolu léngkan pana mattare tuji. Éddíko aru bottere, pandal ém bulum gírai taki nolu appíng léngkan ye. Supak ngolu bulu Brihospoti bojar gídak, nani amen aure lang ngo gídak kato, odokké bulu dukdak, supak anda sop, odokké singora re, kato luta video dém. Finally, main My God, view আছে, দেই। Anda sop ক'ত আছে? তিনিআলি main town. Town? চাহ খাবলৈ কিবা এটা লৈ যাম নেকি? নালাগে আৰু যা। Anda sop লৈ যাম। Market pura bhir mane, tani ekdom bhir anu. Bojar arang le bojar ikko mara langkot sob. Anda sop kore bongna sop lage, ambi anda sop sop pato ma, gorom gorom singora paga. Finally guys, ukum sopé gípítakbo, nani bulu ukum sopé, supak sa tha ready olop to kato. Are, কি কৰিছ তই? ভিডিঅ' বনাই আছ মানে, বা, বুজিছো ভিডিঅ' বনাই না দে। এ, bubo. Kato, koyo kore nam dé singara, odokké এইটো কি নিমকি? আৰু চাহ, বাপৰে বাপ, গিলাচটোৱে চাহ না। এইটো হালধি। আৰু হালধি। তই নেখা আৰু ন, পেট ভৰিলে। Aru sé nani bí ngolukké, hi émto. Hi, hi, hi. Ngoluk nani mé sé kangkímang aji silo kato sé gana. Dei. Ajoko típopé odokké. Sé video ngo sowulo adaiyebo, odokké supak ngo ukum bok gítok dok bole mane meeting bok full mane okkai dém ngo, status dém nolu ngo léngkanye, kapé kapé ila duji bole. Odokké supak sé video solok adaiyebo, nolu kapé kato japung comment na lubilang, kaling marik sé mula appíng like, comment, share, odokké sék sék arupé channel sop garu japung subscribe la leto. Bye bye.